No, Jini Joto media friends song no ang bele kan hambai do. Tini bele kan kaisa good news. Ani logyo tongo. Jini TTA di hapang ni sports and youth affairs bedag ni principal officer. Jeng tini bele kan khatongan bising te jeng jini football thangkrong no bagai saklan thangi tongo. Jeng salkolma rombai jeng chatukui family jini bobagrani chaitakmung te jini honorable CM niti dinung bising te. Jeng taklay TFAO chini registration chung manka te chung 2024 chini 8 tarik January 8 tarik bo chung chini TTADC sports mission ni chung abo registration khlai manka tabuk chung chini taklay bisingo simi chung chini TTADC hapang ni bo khaktei C division ni chung thangnani kaisa chung sebmanka chini thongmona hamjai tongna chini sikla chalana bai belakhin good news abon bagai chung saklai thangai tongo taklai je chini C division ni jeta thongna rong bagai chini joto sikla chala eba thongmona hamjai thongai tongnai rong bagai baskango chung salnai ni bagai chung trial khlaina thangai tongo chini TTADC ni je C division team samnan bagai chini o trial lo je thanai chini chung kwbang manu ka chini TTADC Super League thangnai kwbang krung batongo aro thangnai batongo te aro thangbai me batongo ge borok no chung phainai chini March eba o talni 8 tarik bai 9 tarik o fungni 9 ta tamphur ni simi chini khomolung eba chini football stadium bo trial chengjangnai haino hai ang narno repeat khlaipinai phainai 8 tarik bai 9 tarik fungni 9 ta tamphur ni simi salini bagai chini khomolung stadium bo chini C division team khlaina bagai TTADC ni bukhakti trial kaisa khlaijangnai aro narno participate khlaina bagai ang narno khabe lamsogo tai chini o trial jeta chini players select nai boro jefru TTADC ni bukhakti je C division team ngai jefru thangnai apro borong no jeng honorarium bo rijagnai chini je players no gabon bagai haino hai ang narno repeat khlai safinai narok je thumona hamjagi tonai chini joto players so narok chini officially jeta chini joto district ni chini JDO office sango JDO office ni bahukti chung notification dakti jero hojanai haipano narok nang tiar tongna bai khabe koi horo phainai o talni je 8 by 9 tarik fungni haino repeat khapinai narok khumulungo phai narok trial o phainan bagi narok tiar tongi mission team taklai chimi chung sebmanka chini salkoloma chung chaitugui family bisingtei chung tini ojaran manka abon bai chini thumung hamjak tongnai chini sikla chalan bagai ojara tong jabori na thangai tong hambai ni TTADC ni C division dera team nai or team je players tongnai rok selection man pare jebro chini TTADC ni bagai borok thango apro borok chung borno chung officially chung honorarium bari jangnai boroni kagos chung chini trial phaigrana bor sakang chini head office eba chini khumulungo on notification 8 by 9 tarik time fungni 9 tan simi hambai borok trial jo naigrana borok sabsa best of the best player jeta chini TTADC ni strong players na bai chung borno basang sebrana bai chung jornai hambai team dongnai joto abon bisingo kwbangma je players tomani borno trial diman bisingo best of the best player aro kaisa chini ADC ni kaisa C division team snamjangnai bor H nobar chini C division chini ADC ni hambai no chini joto media friends song no ang bele kan hambai do tini bele kan kaisa good news ani logyo tongo chini TTADC hapangni sports and youth affairs bedag ni principal officer chung tini bele kan khatongan bisingtei chung chini football thangkrong no bagai saklain thangai tongo chung salkolma rombai chung chatukui family chini bobagrani chaitakmung te chini honorable CM niti dinung bisingtei chung taklai TFAO chini registration chung manka te chung 2024 chini 8 tarik January 8 tarik bo chung chini TTADC sports mission ni chung abo
registration खालामनांखा tabuk जों chini taklai bisin bisingo simi जों chini TTAD se hapangni bokhaktui C division ni जों thangnani kaisa जों sebmanka chini thongmona hamjai tongnai chini sikla chalai bai belak good news abon bagai जों saklai thangai tongo taklai je chini C division ni jeta thangnani rong bagai chini joto sikla chala eba thongmona hamjai thongui tongnai rong bagai bwskango जों salnaini bagai जों trial khlaina thangai tongo chini TTADC ni je C division team samnan bagai chini o trial o je thanai chini जों kwbang manu ka chini TTADC Super League o thangnai kwbang krung krung bo tongo aro thangnai bo tongo te aro thbai maya bo tongo ge borok no जों phainai chini March eba o talni 8 tarik bai 9 tarik o fungni 9 ta tamphur ni simi chini khomolung eba chini football stadium bo trial chengjangnai haino hai ang narno repeat khlaipinai hainai 8 tarik bai 9 tarik fungni 9 ta tamphur ni simi salini bagai chini khomolung stadium bo chini C division team khlaina bagai TTADC ni bukhaktui trial kaisa khlaijangnai aro narno participate khlaina bagai ang narno khabe lamsogo tai chini o trial o jeta chini players select nai boro jefru TTADC ni bukhakti je C division team ngi jefru thangnai apro borongno जों honorarium bo rjagnai chini je players no gabon bagai haino hai ang narno repeat khlai sapinai narok je thumona hamjagi tongnai chini joto players o narok chini officially jeta chini joto district ni chini JDO office sango JDO office ni bukhakti जों notification dakti dakti ni jora hojanai haipano narok nang tiar tongna bai khabe koi horo phainai o talni je 8 bai 9 tarik fungni haino haino repeat khapinai narok khumulungo phai narok trial o phainani bagi narok tiar tongi mission team taklai chimi जों sebmankha chini salkoloma जों chaitugui phaimani bisingtui जों tini o joran mankha abon bai chini thumung hamjak tongnai chini sikla chalai bagi o jora tong jaburi na thangai tong hambai ni TTADC ni C division dera team nai or team je players tongnai rok selection mar pore jebru chini TTADC ni bagi borok thango apro borok जों borno जों officially जों honorarium bari jangnai boroni kagos जों chini trial phaigrana bor swkang chini head office eba chini khumulungo on notification 8 bai 9 tarik time fungni 9 ta ni simi hambai borok trial o je naigrana borok sabsa best of the best player jeta chini TTADC ni strong players na bai जों borno bwsang sebrena bai जों jornai hambai team dongnai joto abon bisingo kwbangma je players tomani borno trial liman bisingo best of the best player aro kaisa chini ADC ni ngini kaisa C division team snamjangnai bor H nobar chini C division chini ADC ni hambai no chini joto media friends songno narno ang belai belai khana hambai rewo tini belai khana kaisa good news ani logio tongo chini TTADC hapangni Sports and Youth Affairs Bedagni Principal Officer जों तिनी बेलेखना खातमान बिसिंतै जों तिनी फुटबल थंख्रंग बागै साखलानि थाङै दंगो जों सालकलमा रंबै जों चातुगै फेमानि चिनि बोबाग्रानि चाइतकमुं ते चिनि अनरेबल CM निति दिनमु बिसिंतै जों ताकलाय TFA ओ चिनि registration जों मानखा ते जों 2024 chini 8 tarik January 8 tarik abo जों chini TTADC sports mission ni जों abo registration khlaimanka tabuk जों chini taklai bisin bisingo simi जों chini TTADC hapang ni bokhaktui C division ni जों thangnani kaisa जों sebmanka chini thongmona hamjai tongnai chini sikla chalai bai belak good news abon bagai जों saklai thangai tongo taklai je chini C division ni jeta thangnani rong bagai chini joto sikla chala eba thongmona hamjagi thongui tongnai rong bagai bwskango जों salnaini bagai जों trial khlaina thangai tongo chini TTADC ni je C division team samnan bagai chini o trial o je thanai chini जों kwbang manu ka chini TTADC Super League o thangnai kwbang krung krung bo tongo aro thangnai bo tongo te aro thbai maya bo tongo
borok no chung fainai chini March eba o talni 8 tarik bai 9 tarik o fungni 9 ta tamphuru ni simi chini khomolung eba chini football stadium bo trial chengjangnai haino hai ang narno repeat khlaipinai hainai 8 tarik bai 9 tarik fungni 9 ta tamphuru ni simi salini bagai chini khomolung stadium bo chini C division team khlaina bagai TDADC ni bukhakti trial kaisa khlaijangnai aro narno participate khlaina bagai ang narno khabe lamsogo tai chini o trial jeta chini players select nai boro jefru TDADC ni bukhakti je C division team ngi jefru thngnai apro borongno jeng honorarium bo rjagnai chini je players no gaban bagai haino hai ang narno repeat khlai safinai narok je thumona hamjak tonai chini jota players ok narok chini officially jeta chini joto district ni chini JDU office sango JDU office ni bakti chung notification dakti jero hojanai haipano narok nang tiar tongna bai khabe koi horo phainai o talni je 8 bai 9 tarik fungni haino repeat khapinai narok khumulungo phai narok trial o phainan bagi narok tiar tongi mission team taklain chimi chung sebmankha chini salkoloma chung chaitugui phaimani bisingtui chung tini ojaran mankha abon bai chini thumung hamjak tongnai chini sikla chalan bagai ojara tang jaburi na thangai tong hambai ni TDADC ni C division dera team nai or team je players tongnai rok selection mar pore jebru chung ni TDADC ni bagai borok thango apro borok chung borno chung officially chung honorarium bore jangnai boroni kagos chung chini trial phaigrana bor sakang chini head office eba chini khumulungo on notification 8 bai 9 tarik time fungni 9 ta ni simi hambai borok trial je naigrana borok sabsa best of the best player jeta chini TDADC ni strong players na bai chung borno besang sebrena bai chung jornai hambai team dongnai jota abon bisingo gobangma je players tomani borno trial liman bisingo best of the best player aro kaisa chini ADC ni kaisa C division team snam jangnai H nobar chini C division chini ADC ni hambai